7. walka podczas dzisiejszej gali. Jasiu Pilarczyk kontra Maciej Szelong. Młodzi zawodnicy, kategoria do 73 kg. W narożniku zawodnika Spartan Chorzów znani Paweł Hadaś, a także Michał Matris Królik. Rozpoczęliśmy. Jasiu Pilarczyk, czerwony narożnik, niebieski Maciej Szelong. No i tak jak mówiłeś, tutaj od razu mocne wymiany, szybkie ciosy. Tak, ja pamiętam jeszcze Jaśka Pilarczyka z samych walk pięściarskich, to właśnie można zauważyć, że on dużo będzie używał więcej tych technik pięściarskich niż on. Ale mamy piękny high kick. Bardzo ładnie. Ale kolejna. Cios za cios, piękna wymiana. No naprawdę ta walka rozpoczęła się mega efektownie. Znowu high kick w wykonaniu Jaśka Pilarczyka, przechwycona noga. Próba backfistu w wykonaniu Maćka. Bardzo wiele ciosów już padło, a to dopiero 40 sekund do tego pojedynku. Jak panowie utrzymają takie tempo, to będę naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Kolejne mocne ciosy. Jasiu Pilarczyk bardzo dobrze właśnie pięściarsko kontruje swojego rywala. Mamy teraz kolano. Bardzo dobre też warunki fizyczne u Jasia Pilarczyka. Długie ręce, długie kończyny. No i Jasiu teraz ma tutaj mega mocny doping z trybun. Za nie zawsze naprawdę bardzo duża rzesza kibiców jeździ na jego wszystkie walki. Chyba latającego kolana. No, ciekawe jestem, jak tutaj panowie będą kondycyjnie znosić trudy tego pojedynku, ponieważ, tak jak mówiliśmy, mocne tempo narzucone od samego początku. Dwa ładne high kicki i potem kolejna mocna wymiana. Tak jest. Tutaj sam jestem również ciekaw, jak i Artur, jak to będzie wyglądało kondycyjnie, bo ta runda jest naprawdę na od razu 6. biegu. Mamy teraz Jasia na siatce. Maciej Szelong bardzo trafia celnie swojego oponenta. No i koniec pierwszej rundy. Bardzo szybko minęła, ale działo się w niej naprawdę ogromnie dużo. Sam jestem ciekawy, jak realizatorzy wybiorą tutaj najlepsze akcje do powtórki, bo można nawet by było tworzyć całą rundę w przyspieszeniu i to by były same akcje, które cieszą oko. Tak, no teraz pytanie, dla kogo te 60 sekund będzie bardziej pomocne? Kto lepiej uzupełni te braki energetyczne, braki tlenowe? Kto wyjdzie bardziej świeży do drugiej rundy? Widzimy jeszcze powtórkę tego świetnego lewego sierpa. Tak jest, tutaj widzimy, każdy z zawodników miał swoje fragmenty, ale to właśnie Jasiu Pilarczyk takimi high kickami, czy właśnie tymi długimi ciosami prostymi zaznaczał bardziej chyba na kartach sędziowskich swoją obecność w oktagonie. Druga runda. Panowie już gotowi. Jest, rozpoczęliśmy drugą rundę. No i znowu poszli ogniem piekielnym. Po raz kolejny szukanie tam stopą głowy przeciwnika. Sędzia rozrywa ten clinch. Próba kolana latającego w wykonaniu Jasia. Nie trzymaj. A to było ściągnięte, to jest niedozwolone. No i teraz ładny podbródek w wykonaniu Maćka Szelonga. Ale kolano się przykleiło do korpusu Maćka. Ładny sierpowy skierowany na szczękę Maćka Szelonga. Naprawdę Jasiu Pilarczyk tutaj te akty pięściarskie ma opanowane wręcz do perfekcji. Mocne te wymiany. A przede wszystkim dynamiczne. Tutaj nie ma czasu na badanie, na chodzenie za swoim przeciwnikiem. To jest ciągła akcja. Bardzo dobrze się tą walkę ogląda. Dobre wyhaczenie. Tak, bardzo ładne kopnięcie w tempo.
A szkoda, że to nie walka MMA, bo byłaby kontynuacja. Tak jest. Ale teraz znowu Maciej Szelong po słabszym fragmencie zyskuje. Ale pięknie! Ale wstrząsnęło, czy zmieszało? Zobaczymy, no nisko ręce opuszczone. No naprawdę takie zwroty akcji, tego się nie spodziewaliśmy, ale ta walka jest niesamowita. I znowu Maciej w natarciu. No tutaj panowie pokazują troszkę też taką taktykę, nieważne ile przyjmę, ja i tak ci oddam. Tak, wet za wet. Próba kwista. No, to była bardziej dynamiczna. Może do 3 razy sztuka. 2 razy Maciej próbował, może za 3. Te kolano teraz weszło na szczękę. Jest piąteczka. No bardzo ładny pojedynek, naprawdę. Panowie tutaj wymieniają uprzejmości w klatce, ale zawsze ta piąteczka na koniec jest bardzo dobry obrazek. Tak, taki pojedynek z Gali Silesian MMA 21 pomiędzy Jasiem Pilarczykiem a Maciejem Szelongiem na pewno by bardzo zadowolił ludzi też na takich ogromnych galach kickbokserskich. Maciej, wygrałeś tą rundę. Ta runda jest do ciebie. Dlatego tutaj taka podpowiedź do wszystkich scoutów czy matchmakerów. Przyjeżdżajcie na regionalne gale, bo tutaj naprawdę są talenty, które można wychwycić i dzięki temu zyskać na fajnych, efektownych walkach. Ty chyba teraz 2 kluby prowadzisz, Artur, na Śląsku. Jeszcze raz? 2 kluby chyba prowadzisz teraz na Śląsku. Jeden w Raciunkowie, tak. Tam. Bo właśnie kolega mi mówi, że ty jakąś filię chyba otworzyłeś, czy coś takiego i... Znaczy ja ogólnie dużo treningów prowadzę również po innych klubach, seminarki i te sprawy, także bardzo, no, na wielu matach goszczę. Trzecia, ostatnia. Bardzo dobrze, że dzielisz się Trzecia, swoim ostatnia. doświadczeniem i tą wiedzą, którą zdobyłeś. Tak, sprawia mi to naprawdę mnóstwo frajdy, także bardzo chętnie biorę udział w wszelakich właśnie seminariach i treningach. Ale my tu już wracamy do pojedynku. No i znowu chłopaki ruszają na siebie na pełnym gazie. Mieliśmy cios w tył głowy, Uważaj też. ale to było oczywiście w ferworze walki, to nie był faul intencjonalny. No i tutaj mamy próbę obrotowego kopnięcia. Oddajemy w takim razie obrotowym uderzeniem, czyli backfistem. Kolejne wysokie kopnięcie. Troszkę klinczu teraz. Stop. Walcz. Teraz taką wymianę, gdzie Jasiu Pilarczyk znowu właśnie tymi ciosami prostymi spycha swojego rywala. No i teraz znowu zwrot sytuacji. Panowie nas do tego przyzwyczaili, że jak jeden atakuje, no to później drugi. Bardzo dobra walka. Dawno nie oglądałem tak Mnóstwo zdrowia, zostawili tutaj panowie mnóstwo serducha. Uważaj. Super. kopnięcie chyba poniżej pasa, ale właśnie tutaj wcześniej, kiedy Artur Dość do siebie, wyrażał dość swoją wyznacza. myśl, chciałem powiedzieć tylko tyle, że dawno nie oglądałem tak wyrównanego pojedynku. No i myślę, że ta przerwa się tutaj panom przyda, bo to chwila dla nich. Złapią jeszcze troszkę tlenu w płuca i podkreślą nam tutaj końcóweczkę. Okej? Tak, tylko ta przerwa może zadziałać tu właśnie na plus. Czas. Walcz. Ach, po raz kolejny próba kopnięcia obrotowego. 20 sekund skończenia tego pojedynku. Przechwycenie nogi, 2 ciosy, no ale to oczywiście nie będzie liczenie, To już wszystko? ale sędziowie na pewno to zauważą. Ach, szkoda. Znowu krocze. Tak. Szkoda. Przypadkowe. Raczej to nie był faul intencjonalny, panowie tutaj, Nie, tutaj. tak, ferwor walki.
Tym bardziej, że to już ostatnie sekundy tego naprawdę bardzo dobrego pojedynku. Czas! Walcz! Stop! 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 Walcz! Stop! No i mamy koniec tej walki. Sam jestem ciekawy tutaj werdyktu. Nie chcę bawić się w sędziego, ale ty, Artur, sędziowałeś walki. Jak byś to punktował? Nie, ja tutaj naprawdę też nie chcę się bawić z sędziego. Tutaj kartka, długopis i no, bardzo uważne obserwowanie tej walki. Oba narożniki ucieszone i Paweł Hadaj zadowolony ze swojego podopiecznego, tak samo jak i Jasia Pilarczyka. Trenerzy również bili mu brawo. Ale tutaj naprawdę, niezależnie od werdyktu, każdy z chłopaków może być siebie zadowolony, każdy narożnik może być zadowolony, bo tak jak mówiłem, zostawili mnóstwo zdrowia, mnóstwo serducha. Ten pojedynek był bardzo dynamiczny, bardzo miły dla oka. Brawo, brawo panowie. Tak, przenosimy się do oktagonu, a tam już będzie ogłoszenie oficjalnego werdyktu. Panie i panowie, jednogłośną decyzją sędziów wygrywa Jasiu